Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ акци малалла пырать. Аса илтеретпӗр, эстафетӑна Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппарачӗ пуҫарнӑ. Паян Тутар Республики хӑй пултарулӑхӗпе тата историйӗпе паллаштарать. Ҫутӑ, камера. Артистсем пурте пӗлекен «Ҫӗнтерӳ кунӗ» юрра юрлама пуҫлаҫҫӗ. Кӗввине пурте тӳрех палласа илеҫҫӗ пулсан, сӑмахӗсене пиртен чылайӑшӗ ӑнланмӗ. Тутар Республикин артисчӗсем ӑна хӑйсен тӑван чӗлхипе юрлаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ, вӑл пит йӑрах иде, тиктӗмӗ кумӗрте сӑкрап сӳнмӗ. Утлӑ кӳлле палкап хавӑнтӑк кӑна, бу кӳнне без якынайту хакына. Юррӑн вырӑсла тӗслӗхӗ тахҫанах гимна ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Ӑна парадсенче оркестрсем калаҫҫӗ, артистсем юрлаҫҫӗ. Ватти те вӗтти те вӗсем хыҫҫӑн ӗнӗрлет тата, паллах, ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ кашни салтака аса илет. Тутар Республикинче паян вӑрҫа хутшӑннӑ 1440 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен пӗри Совет Союзӗн Геройӗ Борис Кузнецов. Паян та хӑйӗн паттӑрлӑхӗ мар, пӗрлехи хӑюлӑх тата вӑй пирки каласа парать вӑл. Вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнманнисен ятне вара ӗмӗр сӳнми ҫулӑм тата палӑк ҫинчи ятсем упраҫҫӗ. Тутар Республикинче те Раҫҫейри ытти регионти пекех Ҫӗнтерӳ кунне халӑх пуҫтарса уявламӗҫ. Аса илӳ садӗнчи ҫур миллион йывӑҫ, интернет уҫлӑхӗнче иртекен «Вилӗмсӗр полк» тата, паллах, «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» акци кашни паттӑра тата пулӑма асра тытнине ҫирӗплетекен паллӑ. Мордови, Мари, Удмурт, Пушкӑрт республикисем, Самар облаҫӗ хутшӑннӑ ӗнтӗ унта. Вӗсен ӗҫӗсене «Песни Победы ПФО» тата «Наш день Победы» хештегсемпе социаллӑ сетьсенче курма пулать. Чӑваш Ен унта ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче хутшӑнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта паллӑ юрӑ чӑвашла янӑрӗ.